Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni video nei sem diu chu ahile, viewers ho le subscriber ho, nangho sopi u le nao, ngailut um tahtah te ho, nangho ngailutna jal le nangho kithopina vangin tuni nikho hin Pathen jal in 5K subscriber ihung lhung tauvin, ilunga jong ana kigel phalou ahin, hijongle nangho ngailutna jal in hichan ihung lhun tah jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chuti jongle Pathen jong ithangvah uvin ahi. Tulha 5K ini lhun nauva hin, ken vang sum le pai kanei pon, kaboi lai tah ahi jeh in, keima tah kapenpi, kanaonu, Hoinu, amin tah kakou le, anmah dei jeh chun, kanaonu Hoinu, aman 5K subscriber loppina dingin theitui maja bom khat eihin chohpeh in, ama chunga kipa thu kahin seiyin. Hoi, theitui chu. Hiche hi 5K subscriber lopna ding kahin don diu ahi, sopite ho, ana veu tin, apat apat chei chen ana veu tin, koi tabang hiche channel hi ana ve a, like, subscribe bol nailou in um kha uva le, lungset tah in like, subscribe, chule comment, share ho in bolpeh diuvin kitem uve. Ka theitui don nau ana ve pan tau te le, guys. Tahi, kanaonu Vava in 5K lopna theitui chu ahin sung tan, kahin don diu ahitai e. Kanaonu ho hoi. Tuni lha a 5K subscriber eiloppi nu ahi. Damsot hen lang tuchan geiya ji nei nailou ahin. Gollhang hon phatah in hin ve uvin lang tuchan geiya ji nei nailou ahi. Tahi. Tuilung a kah nu hi. Tuilung jong hi vlog kahin sem de kahin neo phat le, ole ba, kagam che doh kahin ne chai man kit ta diu vem. Kiss me. Che kanu ahin. Che kanu Lin ahin. Che kapa, my father is the hero. Sopite ho, kapa hile, koja lou ahitan. Ama hi, ja thei hen lang le pha ding ahi. Che kaloinu ahin. Atah le. Hiche va, camera kap le le pa ho, padem. Ama hi, guys, kasei hei mil khat me, ama hi YouTuber khat tu le tu dinmun a hi athah le le ahi in lai in, Boimin YouTube channel jong hi subscribe bol nailou hon subscribe nei bolpeh uvo. Chuteng jongle, hiche va hile Koulamsi. Bungkot lhanga ji nei ahi in. Ga, ama hi like ana bolpeh uvo. Atah le, che katupa ahi e. Katupa ahin. Chuteng le, hiche pa hi. Vohpi jipa hi, vohpi jipa. Ama hi, Bungkot ho, Bungkot na ama hi in. Ama hi like, subscribe nei bol vo, ahoi. Like, subscribe bol bol din apha e ama hi. Ama tam je kisun pian. Mi na ma lok pia he. Tahi, sopite ho, nangho jal a, nangho kithopina vanga tua hi theitui kahin don dei tai. Nabonchau chunga kipa thu kahin sei e. 5K lhinna theitui. Very sweet. Very yummy. Asung nun akhum in adon tho kit te ga ve ve. Agon na ka a. Kanaonu hin cha thum anei tai. Ama hi le, pasal min pu hi. Apu min chu Letthang ahin. Ama min hi le. Amin tah chu le Thangneivah ahi. Viewers ho katoh na hi poi, atah tah kasei. Kani vang ahi, atah tah hi. Keihon Vava, Vava kati uvin. Apu pa hi Letthang ahin, ama min tah hi le Thangneivah ahi. Apu pa min sim thim tah ahin. Ngaitah na sim doh pi. Tun ha 5K ilop pi nu, nungah hoi nu. As. Hoi kasa cheh cheh ka naopi. Viewers ho, gollhang la kimu jou tapon. Agu in hin holpi uvo, agu in. Phone a. Phone a ji hol kom tauve. Anom je, nom je. Vopin jong nom asa e, vopin. Kei ka min pupa toh vopi kati nu hi, Kolamsi hi, amin punu chu nupa ahi. Kei hi apau, kei ama hi kanu e. Ama hi vopi, kei hi vochal. La ja che pu leng leng to. Anunga sangho po to, amasanga va to. Atui ikhat. Tuilung at ho. Amou teni ahi. Tuilung, tuilung kati na he, tuilung. Tuni. Sopite ho, hin veuvin, hin veuvin. 5K nei lhitpi ta jeh uvin, kabon kei uvin, kakipah behseh uvin. Kei jing in jong seikhel seikha, kimat chan in kalha jing tan ahi. Kipah lheh jing e, sopite ho. Tun ha video nei sem u chu hichan chu tan tin, apatna, apatna. Achai chan hin vetpi jouse chunga, Pakai min in kipa thu kahin sei e. Nabonchauvin, um nop tauvo. See you again next video.